Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz, siz Qadınlar alemi programmanı seyir etesiñiz. Ve bugün inşallah biz din ocamız ile güzel bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz. Asılında tefekkür ibadeti aqqında din ocamız bizge tafsilâtlı bir şekilde añlatacaq. Asılında tefekkür ibadeti nasıldır, nasıl yapıla ve Yüce Rabbimiz qatında nasıl emiyetni taşıy? İnşallah, bütün bu suallerimizge cevaplarımıznı alırmız. Ve bugün bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Zeynep oca Bairova bulunmaqta. Selâm aleykum, Zeynep ocam, programımızğa hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. İnşallah, tefekkür aqqında bugün söz yürsetecekmiz. Belkim de bizim teleseyircilerimiz birinci kere bu ibadet aqqında işitkendirler. Onıñ içün, inşallah, bizge bugün añlatırsıñız. Aslında, tefekkür aqqında dinimizde neler aytıla? Bizni eşitken bir çoq seyircimiz kerçekten de böyle bir taaciplenebile. Bugünge qadar tefekkür ibadeti degen bir ibadet nedir, ne içün biz bilmedik, ne içün yapmadıq, qaç rekât, ne vaqıt yapılır diye. Amma biz eñ baştan şunı aytayıq, tefekkür insanğa mahsus bir aldır aslında ve er bir insannıñ, ister musulman olsun, ister musulman olmasın, ister başqa çeşit türlü milletten olsun, er bir insannıñ fıtratında bar olğan bir istektir. Tefekkür sözü tamır olaraq fikir içinde sözü yaşamaqta, doğrumı? Fikir etmek. Fikir etmek demek ne demek? Tüşünmek, tüşünmek. Demek ki, tefekkür etmek, tüşünmek. Amma tüşünerek te demek ki bir insan Allahqa ibadet ete bile. Yani böyle bir şey, bilmeyim, nasıl bir dinde ola bilir, nasıl bir, çeşit türlü, elbette, bazı medeniyetlerde meditatsiyalar bar. Amma bizde, musulmanlarda, tüşünmek içün bile insan bazen sevap qazana bilir. Tüşünmek ile Allahna ibadet ete bilir. Amma bir şart ile, çünki biz er zaman çoq şey tüşüne bilemiz. Atta ki, şimdi böyle er taraftan bizlerge moda olsun, zenginlik olsun, güzel yaşayış olsun, er taraftan bizlerge böyle sevdirile. Ve bugünki insannıñ tüşünmemesi mümkün degil. Epimiz bir şeylerimizni qafamızda taşıp, devamlı bir şeyler pişirip, tüşünip yürgen insanlar olduq. Amma bazı tüşünceler vardır ki, olar içün Allahu Teala ayrı bir yer bermekte ve dinimiz tarafından bu tüşünmek güzel olaraq körüne. Pek güzel, pek meraqlandırdıñız bizni, inşallah laf etermiz bu mevzu aqqında da. Amma şimdi, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim Diniy nasiatlar rubrikamıznı seyir eteyik. Tefekkür er angi bir mesele aqqında teren-teren tüşünmektir. Adiselerniñ asılını añlamaq ve ders almaq içün yürekniñ ğayret etmesi degenimiz tefekkür, insanğa ait bir hususiyettir. İnsan bu sayede başqa varlıqlardan ayırılır ve üstün olur. Demek, bir kimseniñ yükselmesi ve alçalması da tefekkür qabiliyetiniñ qullanıp-qullanmamasına bağlıdır. Alemdeki eksiz, qusursız nizamnı, yaratıluvnıñ ğayesini, berilgen nimet ve güzelliklerni, gece ve kündüzniñ bir-biriniñ arqasından kelüvini tüşüngen bir insan qalben terenleşir, mükemmellikke doğru adım atar ve Allah Taalânıñ yüceligini daa yahşı añlar. Yüce Allahnıñ nimetlerini tefekkür etmek eñ faziletli ibadetlerden biridir. Peyğamber Efendimizniñ de ilk ibadeti tefekkür edi. Hira qobasında Allahnıñ yüceligini, büyükligini ve nimetleriniñ güzelligini tefekkür etip, mana alemine dalıp, yüregi huşu ve ürmet ile tola edi. Sevgili Peyğamberimiz devamlı kederli ve er daim tüşünceli edi. Onıñ içün raatlıq yoq edi, kereksiz yerde iç laf etmez edi. Onıñ susması laf etüvinden daa uzun süre edi. Sözge başlağanda da, sözni bitirgende de ep Allahnıñ adını ana edi. Sevgili Peyğamberimiz ölümni de çoq tefekkür etmekni emir etken. Çünki bir insan özüniñ dünya ile bağını kesilecegini, hayır ve yamanlıqnıñ ne işlegen ise olarnen baş-başa qalacağını, yapqanlarına qarşılıq sevap ya da azap körecegini tüşüngeninde, günahlardan uzaqlaşır ve salih amellerge meyli artar. Demek, ölümni tüşünmek ayatqa mana qoşa ve ahiretni güzelleştire. Allahu Taalâ Quran-ı Kerimniñ bir çoq yerlerinde Tüşünmeysiñizmi, tüşüngenler içün deliller bardır ifadelerinen müminlerni tefekkürge teşviq ete. Aqiqaten, Allahu Taalâ aqqında tüşünmek içün de sayısız varlıq yaratqan. Körgenimiz, farqına barğanımız er şey Allahnıñ bir delili olğanına köre, köklerde, yerde ve bularnıñ arasında bulunğan bütün varlıqlar bizim içün bir tefekkür vesilesidir. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurıla, Allah suv sayesinde siz içün ekinler, zeytunlar, hurmalar, yüzümler ve diger meyvalarnıñ episinden yetiştirir. İşte bularda tüşüngen bir toplum içün büyük bir ibret bardır. Nahl suresi, on birinci ayet-i kerime. Asılında, Zeynep ocam, tefekkürniñ insan içün emiyeti nasıldır? Bilmem, qaysı bir alim, şimdi tam olaraq aqlını, adını aytıp olamacam, tüşünem, demek ki, barım, dep aytqan, doğrumı? Pek böyle belli olğan bir şahıs, amma maalesef şimdi adını hatırlap olamayım. Elbette, biz diniy olaraq, tüşüngen bir insan ancaq bardır, dep aytıp olamaymız. Amma bizim ibadetlerimizin, bizim künlük ayatımızın tamırında er zaman bunı bilinçini farq eterek yaşamaq bardır. Çünki eki kategoriya insan bardır. Birisi, kerek olğanı kibi şablonlar etrafında özüniñ ayatını qurar, teren-teren tüşünmez. Bazı areketler yapar, bu areketler qaydan keldi, kimden keldi, ne içün onı yapa, o, onı tüşünmez. Eline Qurannı alır, kelin olğanda, ne içündir Quranınen evine kirer, adet yerini tapsın dep, amma bu Quran adeti qaydan keldi, ne içün böyle bir adet bar, onı tüşünmez. Bu bir kategoriya insan, başqa bir kategoriya insan ise er bir bar olğan bir şeyniñ bir cevap tapmağa tırışır, ne içün? dep. Ve bu devamlı içinden ne içün kibi sualni soraması içün Allahu Teala insanı öyle yarata. Biz bilemiz ki, bizim küçük balalarımız üç yaşından başlap çeşit türlü sualler soramağa başlaylar, Bu ne içün? Onıñ içün. Bu, a bunıñ ne içünü ne içün? Bunıñ içün. O ne içünüñ ne içünü? Yani devamlı bu ne içün sualine yaşlıqtan berli biz cevap qıdırmağa başlarmız. Tüşünceli bir ayat doğar. Yani insannı er zaman eki şansı bardır, ya tüşünerek ayatını yaşamaq, osoznavaya projivat degenimiz, ya da tüşünmeden, farqına barmadan, neosoznanno degenimiz, ömrüni keçirmek. Onıñ içün tefekkürniñ, aslında, tüşünceniñ, insannıñ ayatındaki er safhasına büyük önemi bardır. Biz bilemiz ki, dinimizde eki kategoriya iman bardır. Birisi taqlidiy iman, ne bar ise inanmaq kerek olğan, men episine toptan inanam. Bu bir. Ekincisi ise, tahqiqiy iman, yani kâmiller, güzelleştirmege yönelik bir iman. Ne içün? Allah'ın yaratqan şeylerini tüşünerek, közden keçirerek, er şeyde bir ikmet taparaq, ayatımızdaki yaşanğan bir çoq adiseleriniñ ikmetini, aqıllılığını, ferasetliligini özümiz içün tapıp ayat yaşamaq, bu bam-başqa bir yol. Allahu Teala da Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında bizlerge pek çoq kere diqqatımıznı celp ete. Yani bizim tüşünmemiz, ibret almamız ve ayatımıznı da bilinçli olaraq yaşamamızğa bizni davet ete. Kerçekten de Allah razı olsun, ocam. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim meraqlı rubrikamıznı beraber seyir eteyik. Oktâbrniñ on üçünde Büllür Qırım musulman qadınlarınıñ birleşmesi teşkilâtı ve qavmiyatçı Ülviye Ablayeva tarafından Qırımtatar qadınlarınıñ baş kiyimleri mevzusı aqqında seminar ötkerildi. Merasim esnasında on doquzıncı, yigirmi asırlar devamında baş kiyimleriniñ hususiyetleri açıqlandı. Böyle merasimlerniñ maqsadı aqqında Büllür teşkilâtınıñ yolbaşçısı Niyara Cambazova şöyle ayttı. Elbette bilesiz, bizler qadınlar teşkilâtı olaraq bir çoq merasimlernen oğraşamız, amma bunen ğayrı bizim esas ğayelerden biri, bu bizim tarihımıznı, medeniyetimizni saqlamaqtır. Elbette, bizler içün bu pek müimdir, çünki medeniyet qorantada qadından başlana, anadan başlana ve ana öz medeniyetini, tarihını bilmese, öz adetlerini bilmese, elbette, qoranta da bunı bilmez. Ve bizler içün, qadınlar. qadınlar içün, elbette, pek müim bizim bizim qıyafetimiz. Qadınlar qıyafeti qırımtatarlarda mahsus esas hususiyetlerini taşıy edi. Nasıl hususiyetlerni, bunı baqmağa bizler istedik. Endi ondan evel bir merasim yapqan edik. Bu bizim kiyimler aqqında, anterlerimiz aqqında bir merasim merasim bağışlanğan edi. Bugün ise bizler baş kiyimlerine teşkil ettik, çünki zemaneviy vaqıtta fesler çoq populâr oldı. Fes kiyeler, maramalar kiyeler qızlar, amma bundan ğayrı da nasıl kiyimler bar edi, bizim qadınlarımız nasıl kiyine edi, nasıl şallar, maramalar baylay edi, bunı baqmağa Bizler bugün istedik ve bu merasimge mahsus iştirak etmek içün mütehassısnı davet ettik, bu Ülviye Ablayeva. Elbette, bugün etnolog bu merasimni, bu mevzunı açıqlacaq, inşallah. Qavmiyatçı Ülviye Ablayeva qırımtatar qızlarınıñ baş kiyimleri aqqında şularnı ayttı. Bugünki merasim fes içün, soñra bizim Milliy sanat ayıcaq, tarih, soñra, bilmem, men azırlanayım, sualler olsa, suallere de cevap vermeye. Youtuba, ğaliba, vardır bir rolik, püskül aqqında, e men anda netiydim, añlatıydım onı. Çoqsunı, çoqsu adamların añlamaylar farqını, söyleyler, nu, baştadan söyler ediler. Bir püskül taşır ediler, kimin bir balası bar, eki püskül, eki balalı ana, soñra ilâhre. Amma o kerçekten öyle degil ya. Kak izvestno, golovnoy ubor, eto sçitayetsâ samım glavnım simvolom, samım glavnım etnomarkerom lübogo naroda. Merasimni yaqlaşıq 25 kişi ziyaret etip, merasimden ayrette qaldılar. Zeynep ocam, pek böyle bizni meraqlandırdıñız. Kerçekten de tefekkür ibadeti pek emiyetlidir dinimizde. Ve şimdi menim sualim şöyledir, asılında tefekkür nasıl etile bilir? Allahu Teala Quran-ı Kerimde, yanılmasam, Haşr suresinde dey ki, eger biz bu Qurannı bir dağğa yollasaydıq, Quran onıñ ağırlığından, daa doğrusı dağ o ağırlıqtan param-parça olur edi, dey. Biz ise onı insanğa yolladıq. Ve ayet-i kerimeniñ soñunda Allahu Teala, Biz bularnı insanlarğa tüşünip, Ders alsınlar dep añlatamız, dey. Yani bu yerde Allahu Teala bizlerge er bir nimet aqqında tüşüncege dalmamıznı köstere. Yani, elbette ki, şu an biz tıbbiy olaraq biraz ilmiy yollar açılğanınen elimizdeki parmaq uçlarınıñ ikmetini bile ögrene bilemiz, doğrumı? Bir balanıñ nasıl bir damla olıp da insan şekline kelgenini añlaya bilemiz. Yani tefekkür bulardan başlar aslında. Allah'ın muazzam yaratılış sıfatını, Allah'ın ne qadar dülber yaratma sanatına saip olğanını baqıp, tüşünerek, Allah'tan böyle ayrette qalmaq tan başlana bilir tefekkür. Yani şimdi meselâ küz. Ya da ögümizde qış, doğrumı? Yani er bir sararğan yapraqta aslında tüşünilecek pek çoq şey bar. Çünki er bir yılnıñ soñbaari, küzü olğanı kibi, insannıñ ömrüniñ da mutlaqa bir soñbaari kelecektir. Ve baarde yeşergen o yapraqlar bir vaqıttan soñ sararıp mutlaqa yerge tüşecektir, amma keneden canlanacaqtır, amma artıq başqa yapraqlar olaraq. Bu dünyada keliş Böyle bir yolculuğını seyir ete bile. Bu da onıñ içün bir tefekkür ola bile. Ve ya da başımızğa kelgen bazı sıqıntılar, doğrumı? Qarşılaş, ilk qarşılaşqanımız vaqıt bizler biraz böyle abdırağandayın olamız, ümütsizlikke qapılğan olamız, nervalanamız, ağlaymız. Amma eger tefekkürni davet etsek, tüşünmege özümizge fırsat bersek, illâ ki bizimnen olıp keçken eñ çirkin, eñ qorqunç vaqialarda bile Allah'ın sevgisini, Allah'ın bizlerge qarşı imaye etkenini o yerden köre bilemiz. Yani tefekkür imanınıñ qalitesini artıracaq bir şeydir. Onıñ içün tefekkürge pek çoq davet etile. Atta ki, Deyleminiñ rivayet etken bir hadis-i şerifinde bir saat tefekkür 40. gece ibadetinden daa güzeldir, dey. Elbette ki, bu, gece ibadet etmek yerine o oturıp tüşünmek manasında degildir. Amma tüşünip yapqan, ibadetini tüşünip yapqan insannıñ ibadeti farqlı olur. O Allahu Ekber degeni vaqıt, o Allah'ın büyüklügini tüşünerek onı aytar. Ya da Elhamdülillah, Allah'a şükür degeni vaqıt, o şükrüni kerçekten bir şükür olaraq o yerde añlar ve o şekilde yaşar. Onıñ içün böyle bir insannıñ qılacağı namaz ile başqa türlü qılacaq namazı çoq farqlıdır. Elbet. Çoq sağ olun, Zeynep ocam. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamıznı seyir eteyik. Selâm aleykum, dostlar! Biz sizni can-yürekten bizim er zamanki Quran-ı Kerimni ögrenem rubrikamızda selâmlaymız ve şimdi biz siznen yedinci dersimizde bulunamız. Ve bugünki dersimizniñ mevzusı Ra arfıdır. Bilgenimiz kibi, Ra arfı böyle acayip bir arftır, bazı vaqıtlarda yumşaq, bazı vaqıtlarda ise qattı bir şekilde oqunıla. Ve bugün biz siznen bu oqunuş şekillerini ögrenecekmiz. Bilgenimiz kibi, ra arfı bazı vaqıtlarda yımşaq, bazı vaqıtlarda ise qattı oqunıla. Onıñ içün biz şimdi siznen tafsilâtlı bir şekilde ögrenecekmiz bularnı. Ra arfı oquğanımız vaqıt biz böyle bir şekilde ra arfını köremiz. Ra arfı eger özü fetha ya da damma arekelerinen kelse, bu vaziyette biz ra arfını qattı bir şekilde oquymız. Faqat ra arfı kesra arekesinen kelgeni vaqıt, biz ise ra arfını, bu kelimeni, yımşaq bir şekilde oquymız. Başqa bir vaziyette ra arfı özü sukunnen kele, faqat o evelki arfnıñ üstünde fetha olsa, ya da ra arfı kene de sukunnen kelse ve evelki arfnıñ üstünde damma arekesi olsa, bu vaziyette de biz ra arfını qattı bir şekilde oquymız. Ve mında da böyle olur, ra arfı sukunnen, evelki arfnıñ astında kesra arekesi olsa, kene de ra arfı yımşaq bir şekilde oqunılacaq. Keliñiz endi misaller üstünde bu qaidenı ögreneyik. Biz şimdi, sayğılı teleseyircilerimiz, ra arfınıñ yımşaq oqunma şekillerini ögrenecekmiz ve misal olaraq biz bu kelimeni alayıq. Misal olaraq, Fir'avni kelimesi şöyle bir şekilde yazıla, yani ra özü Bizde cezimnen keldi ve evelki arfnıñ astında kesra olğanı içün biz bu kelimeni yımşaq bir şekilde oquymız. Ve aynı zamanda şu da kelimeni almaq mümkün, hayri. Yani mında da ra arfı kendisi kesra arekesinen evelki arfnıñ üstünde cezim kele ve böyle bir şekilde biz yımşaq oquymız bu kelimeni, yani hayri ve fer'avni. Faqat qattı bir şekilde biz şu kelimelerni oquya bilemiz. Mında qar-ye-ti, yani ra arfı cezimnen, evelki fethanen bu vaziyette de biz qar-ye-ti dep oquycaqmız ve şöyle bir misal. Qura-nu. Yani mında biz ra arfınıñ fethanen köremiz ve bu vaziyette de biz bu kelimeni qattı bir şekilde oquycaqmız. Yani böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, añlağanımızğa köre, ra arfı eki şekilde oqunıla, yımşaq ve qattı, ve bu vaziyetlerni biz eger hatırlasaq, Muqaddes kitabımıznı doğru ve eñ güzel bir şekilde oquğan olurmız. Böyleliknen, biz ile oluñız, bizim yayınlarımıznı qaçırmañız, sağlıqnen qalıñız. Zeynep ocam, kerçekten de Allah razı olsun sizden, pek güzel bir şekilde bizge añlatasıñız. Ve menim soñuncu sualim şöyledir, asılında tefekkür ibadeti bir insanğa nelerni qazandıra bile? Eger biz imanımıznıñ qalitesi olsun, özümizniñ bu dünyadaki issetişimiz olsun bizler içün önemli ise, demek ki, biznen olıp keçken iç bir vaqia boşu-boşuna degildir. Yani tefekkür bizge bunı ögrete. Yani şimdi, bilingeni kibi, böyle ruhiyat tarafından insannı açqan pek çoq çeşit usullar bardır. Yani psihologiya bugün ğayet populâr bir meslek oldı. Bir 20 yıl evelsi psihologlarnıñ psihiatrlardan añlamay ediler farqını. Ve psihologlarğa barmaqnı bile böyle bir acizlik, utanılacaq şey kibi olaraq cemiyet qabul ete edi. Amma bugün tam tersine insannıñ özü özüni araması, özü özüni añlaması içün ğayretler içinde bulunması em mod olıp çıqtı, em 21-nci asırnıñ bir çaresi olaraq ortağa çıqtı. Şimdi eger biz bir musulmannıñ ayatında ibadetini yerine qoysaq, imannıñ qıymetini ayrı bir yerge qoysaq, insanlar ile muamelesiniñ diniy taraftan nasıl bir çizgiler etrafında olması kerek olğanını ayrı bir yerge qoysaq ve bunıñ merkezine tüşünmek ile İslâmnı yaşamaqnı ortağa qoysaq, demek ki, insannıñ içinde bar olacaq bir çoq problemasını biz doğrudan-doğrudan çezgen olamız. Çünki bizim zemaneviy ruhiyat yardımı degenimiz saa bütünley insannı tüşünmege davet ete. İç bir ruhiyatçı insanğa artıq böyle yaşacaqsıñ kibi bir retsept bermey. O, onı ancaq tüşüncege davet ete bile. Tüşünerek, öz içerisindeki o tüyümçiklerni çezmege ögrete. İşte, bizim dinimiz de bizlerge tüşünmek içün büyük bir yollar açtı ve atta ki düşünmemekni bile Allahu Teala Quran-ı Kerimde qınay. Yani Muhammed suresinde Allahu Teala açıqtan-açıq Yoqsa onlar Qurannı inceden içe ince tüşünmezlermi? dey. Yoqsa olarnıñ qalpleriniñ üzerinde kilitlermi bar? dey Allahu Teala. Demek ki, imanğa ketken yolnı tüşünceden kele. Yani sen quru iman etip demekle, imanıñ belki de tadını alıp baramazsıñ. Elbette ki, biz filosoflarnıñ davet etkeni tek aqıl ve mantıq ile yürülgen bir yolğa davet etmeymiz. Amma Quran ve vahiy içerisinde, Quran ve Allahnıñ bizlerge bildirgen bilgiler çerçivesinde tüşünerek içimizdeki kâinatnı açmağa Allahu Teala em yol köstere, em bunı güzel bir şey olğanını bizlerge ögrete. Yani tefekkür insanğa ne qazandırır? Tefekkür insanğa kâmil bir musulman olmaqnı qazandıra bilir, dep aytmaq mümkün. İnşallah, pek güzeldir. Çoq sağ olun, Zeynep ocam, programmamıznı yaraştırdıñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, añladımız ki, tefekkür etmek, fikir etmek dinimizde kerçekten de pek emiyetlidir. Ve böyleliknen, inşallah, biz, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Biz ile oluñız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.